Kali ini saya akan berdua dengan Apuak DJ, pemuda kampung sini. Iya. Maaf, Apuak DJ deh. Benar, benar. Apuak DJ. Dengan lagu berjudul Patah cuba. Wah, agak comel ni cari lawak ni, cari ni kawak kan ni lah cari ya. Kawak ni tu comel, wah. Eh, wah, saru. Oke ya. Kali ini sebuah lagu yang berjudul Cikiding Bokmen. Kau tahu arti Cikiding Bokmen, Bu? Suci ya, suci yang bau. Jadi, kok tanyo ka abang ciek sabalum manyanyi lah. Ah, beda abang tu. Aku dah langsung jawab. Ayo, aku tanyo, aku beda abang tu baru tadi. Kalau abang, kok sosok. Ya. Kalau baru tu biasonyo mancik karambia, kan? Ya. Hanyo tangannyo limo, masih limo, samo, ya. Samo, ya. Cuman bajuanyo agak bosek. Wah, nah. Karena ada. Oh, ada, ada. Mato abang di ma latak? Wah. Ah, baru, kan? Wah. Ah. Kalau iduang baru di ma latak? Ah. Baru, kan? Oh. Iduang baru di ma latak? Ah. Jadi, awak samo juo. Ah. Weh, dah. Oh, no. Cikiding Bokmen ni. Ayam etan tabang malam, samo yo. Ayam etan tabang malam, inggok batang malam-malam. Ah, iyo. Aku paling suko, Bang. Agak samo jo bahaso Korea. Ah. Agak mandayu-dayu. Contoh? Tapasia. Apa? Tapasia. Tapasia. Ah. Itu kan bahasa tu. Ah, bisuak awak ingin mambuek itu lah tu. Baso dalam bungo, baso ka YouTube. Ado aja lah, Bang. Ah. Lain sakali ya, Bang. Sakali. Kalau kami sekolah, oh, sekolah. Iya. Eh, sekolah, lain. Lain berari, oh. Lalu, lalu, saya. Kalau kami mangecek, cuma bacakak sajo, Pak. Jadi kami orang di Padang tu mangecek. Nah. Oh, cara bacakak sajo, ya. Padahal indak, ya. Lo. Asal sekali boleh tarik, ya. Tapi kalau aksen siko, sekolah. Ya, sekolah. Nah. Ah, siko sama dalam madu sama bahagia. Bahagia, iya. Aku contoh, kama tu sudah, anu, kama tu, ah, baso siko. Oh, baso siko, dah ada orang siko. Iya. Awak ni dah orang siko, dah. Ah. Oh. Kurang dapek lah, itu pandai, oh. Abang Pe. Ya. Ah, kini kito himpun sanak kito banyak di kafe. Biar kacau. Ha, cek. Ya, minggu lah. Itu kan puluhan badan lo, empat deh. Empat deh. Oh. Kecil kan alah tu. Tidak perlu yang banyak tu. Cek. Awak kecil-kecil saja datang. Apa tu? Hai, ha. Kenapa ya, kenapa ya, kenapa ya? Ha. Asik. Gas boleh, gas boleh. Ha. Ah, sama kayak mana baru ada. Ini mohon maaf juga. Oh, begitu ya. Ah. Tapi di sini kemana ni? Eh, lu orang berdua disuruh kerja, bukan buat loget-loget, ti oi pecat lo. Tapi siko, kalau loget sudah dapat tadi, loget-loget tadi. Ya, kalau loget. Nah, itu.